Ladies and gentlemen, for too long, the sustainability agenda has been defined by those who industrialize first. The models, the technologies, even the language of transition have largely been shaped by the global north. But the conditions of the global south are different. Our demographics, our growth needs, and our fiscal realities are all different. One lesson is clear. There is no one-size-fits-all formula, no silver bullet, and no single template that developing countries can simply copy. Together, these three pillars, food, water, and energy, form the true foundation of sustainability. They are the starting point for any society that aspires not only to survive, but to thrive. Ladies and gentlemen, sustainability is not only about protecting the environment. It is also about how we grow, how we make our economy faster, more efficient, and cleaner at the same time. A sustainable economy is one that drives progress without depleting the very resources that sustain it. In this sense, sustainability is both a moral imperative and an economic strategy. Us build a future where no one and no region is left behind. And let us build impactful progress for Indonesia, for humanity, and for our planet. Bagaimana caranya agar Indonesia maju dan rakyatnya sejahtera? Indonesia maju dan rakyatnya sejahtera, ada beberapa hal yang bisa dilakukan. 1. Peningkatan kualitas pendidikan agar sumber daya manusia lebih kompeten. 2. Pengembangan ekonomi kreatif, industri, dan teknologi agar tercipta banyak lapangan kerja. 3. Pemberantasan korupsi untuk menciptakan pemerintahan yang bersih dan transparan. 4. Pengelolaan sumber daya alam yang berkelanjutan agar manfaatnya dapat dirasakan oleh seluruh rakyat. 5. Peningkatan akses layanan kesehatan dan kesejahteraan sosial untuk seluruh masyarakat. 6. Pembangunan infrastruktur yang merata di seluruh wilayah. 7. Penegakan hukum yang adil dan perlindungan. Ini bisa jadi staf khusus nih. Makasih ya. Iya. Oke ya. TKDN udah 40%, dengan dukungan Bapak tambah lagi baterai bisa 100%. Mulanya dengan BYD. Tapi sekarang udah punya market share lumayan 60% dari bus dan truk itu jumlahnya di Indonesia ada 5 juta. Kalau bus itu 200.000 maksanya. Jadi mudah-mudahan ini full battery, elektrik ya? Berapa kilometer jaraknya? Dia 250 km. 250 km. Oke. Per hari, Pak. Yang lalu. Jadi kalau Bapak lihat bus listrik itu kami yang mulai, Pak. Oke. Ladies and gentlemen, for too long, the sustainability agenda has been defined by those who industrialize first. The models, the technologies, even the language of transition have largely been shaped by the global north. But the conditions of the global south are different. Our demographics, our growth needs, and our fiscal realities are all different.
one lesson is clear. There is no one-size-fits-all formula, no silver bullet, and no single template that developing countries can simply copy. Together, these three pillars, food, water, and energy, form the true foundation of sustainability. They are the starting point for any society that aspires not only to survive, but to thrive. Ladies and gentlemen, sustainability is not only about protecting the environment. It is also about how we grow, how we make our economy faster, more efficient, and cleaner at the same time. A sustainable economy is one that drives progress without depleting the very resources that sustain it. In this sense, sustainability is both a moral imperative and an economic strategy. Us build a future where no one and no region is left behind. And let us build impactful progress for Indonesia, for humanity, and for our planet. Bagaimana caranya agar Indonesia maju dan rakyatnya sejahtera? Indonesia maju dan rakyatnya sejahtera, ada beberapa hal yang bisa dilakukan. 1. Peningkatan kualitas pendidikan agar sumber daya manusia lebih kompeten. 2. Pengembangan ekonomi kreatif, industri, dan teknologi agar tercipta banyak lapangan kerja. 3. Pemberantasan korupsi untuk menciptakan pemerintahan yang bersih dan transparan. 4. Pengelolaan sumber daya alam yang berkelanjutan agar manfaatnya dapat dirasakan oleh seluruh rakyat. 5. Peningkatan akses layanan kesehatan dan kesejahteraan sosial untuk seluruh masyarakat. 6. Pembangunan infrastruktur yang merata di seluruh wilayah. 7. Penegakan hukum yang adil dan perlindungan. Ini bisa jadi staf khusus nih. Makasih ya. Iya, iya. Oke, ya. TKDN udah 40%, dengan dukungan Bapak, tambah lagi baterai bisa 100%. Mulanya dengan BYD. Tapi sekarang udah punya market share lumayan, 60% dari bus dan truk itu jumlahnya di Indonesia ada 5 juta. Kalau bus itu 200.000 maksanya. Jadi mudah-mudahan ini full battery, elektrik ya? Elektrik. Berapa kilometer jaraknya? Dia 250 km. 250? 250 km. Oke. Per hari, Pak. Yang lalu. Jadi kalau Bapak lihat bus listrik itu kami yang mulai, Pak. Oke.